адамашца вазар долуш, ша гиначунна везар долуш вара хӀара. Шуна ца хууш, дешначу нахана хууш, совнах цхьаъ тхоьгахь доцу дика а дара кхуьнгахь. Къуръанан мотт хаза бара хьуна. Тажвид ахкамашца, махраж хьурупаш дахарца Къуръан дешар хаза дара кхуьнгахь. Хьашта махкахь валар а хилла, салам бохуш, цхьа стаг веана вай махка. 13 шарахь Мисрахь дешна хилла цо. Хьалхалера зама ю аса юьйцург, дикалийн заман тӀехь ду и. И вай махка веанчу хенахь, вай махкахь болуш болу цу заманахь лерина баккхийчу Ӏеламнаха ижаза вина, Къуръанаш хьийхийтина цуьнга. ХӀетталц вай махкахь тажвид ахкамаш лелла дац. Махраж Къуръан дешар лелла дац. Оцу саламхана дуьххьара охьаховлийначаьрца, Ойсхарахь шен цӀарах маьждиг долуш волу тхан деваша а хилла, Сулима. ШолгӀа охьахевшинчаьрца Ӏарлойла МагӀарби-Хьажий а, тхан да а, эцу тажвид Ӏамийна, махраж Ӏамийна бара уьш. Оцу тхайн дас сов Хьамзатана елла оценка йийцархьама, геннара схьавеа со. Хьамзат, вевзиний хьуна, элира соьга. Вовзанза вара со. Вевзина вац, волахь цхьаьна юхура вайша, хӀара Гуьмсехь сан кӀеззиг Ӏийр яра, базар юххехь санна. Эццехь волахь яра иза. Со Къуръан доьшуш хьоьга ладогӀийта лаьа шена аьлла. Со ишколе вахале дуьйна тажвидца, махражца Къуръан доьшуш, ишколе вахале дуьйна шера ву. Делахь цуьнгара соьга ирс эцийта лела тхан дена. Иштта Къуръанца мотт Дала хаза белла вара хӀара Хьамзат-Хьажа. Адамалла яра кхуьнгахь, ас хьалха ма-аллара, нохчалла яра хӀокхуьнгахь. Дуккхаза сан цӀен тӀе хиллера кхуьнан. Дуккхаза хӀара дӀа Могилевкехь волуш а, хӀокху Аргунехь волуш а, тховна хӀусаме вар сан а хиллера. Иштта довзарш а, дезарш а дара тхуна юккъехь. ТӀаккха хӀинца пӀелгаш тӀехь дагадалла бен хьалхалера, хӀо баккхийчара висина ван вац. ТӀаккха хӀара сайна сийсара сайна ма хиъна, делахь вигахь со эццехь. Цунна сина луур дуй хаьа суна. Суна а лара, цунна докъа ламазан хӀотта лара суна аьлла, аша ламаз дале, схьаван йира суна кхузе. ХӀара везар гучудаккхар дара сан иза. Кхин дац сан кхунах дийца хӀума. Дала хӀара везачех, хӀара саннарш леринчех, уьш безачех дойла вай. Амин. Чекхдейла хьо со. Амин.